D'Stäip ass eng Plaz zu Esch, wou sech Schüler, bei deenen mol net esou gutt klappt an der Schoul, kënnen Hëllef siche goen. D'Schüler vun eiser Troisième waren op Plaz fir ze kucke wéi een sech umelle kann a wéi dat Ganzt funktionéiert. Mir waren an d'Stäip bei den Här Jean-Marie Goy an hunn hie gefrot, wéi d'Stäip entstanen ass a wéi se funktionéiert. Ma d'Stäip ass entstanen 1995, esou laang gëtt et se also schonn. An d'Iddi war déi, fir eng Nohëllef unzebidden an enger Infrastruktur, wou d'Leit kënnen hikommen. Déi war vun Ufank un op 19 rue Louis Petit hei zu Esch. Et huet sech do esou entwéckelt, datt am Ufank déi zwee Leit, déi dat gegrënnt hunn, och déi Nohëllefcoursen ugebueden hunn. An no an no sinn da Leit bäikomm, déi ebe kompetent waren, fir Coursen ze ginn. Wat sinn d'Kriterie fir hei ugestallt ze ginn? D'Kritäre waren a sinn ëmmer nach déi, dass ee minimum eng Première gepackt huet an wa méiglech och, do kucken ech e bëssen drop, dass een an deene Fächer, wou ee wëllt Nohëllef ginn, dass een do och eng gewësse Begeeschterung matbruet huet als Schüler an och dat wierklech mat Asaz dann gemeet huet, soudass ech selwer kann dovun ausgoen, dass een an deem Fach déi Nohëllef och gutt wäert ginn. Wéi gëtt dat organiséiert, wann där hei en neie Schüler kritt? Den neie Schüler, dee kënnt an d'Stäip, wann, meeschtens ass dat esou, d'Mamm oder de Papp bei eis uruffen a froen, fir Nohëllef ze kréien. Dann ass d'Prozedur ganz einfach, Mir huelen d'Disponibilitéite vum Schüler op, mir kucken, a wat fir engem Fach en Coure brauch, an dono sichen ech dann aus eiser Equipe, déi mëttlerweil awer esou ëm déi 60 Enseignanten ëmfaasst, sichen ech dann deen eraus, deen d'Kompetenzen huet an och d'Disponibilitéiten, soudass mer dat kënnen gutt iwwerenee stëmme loossen. Wéi kënnt et dozou, dass d'Stäip esou vill kascht? Déi Saach mam Präis, dat ass eng gutt Fro. D'Coursen an der Stäip sinn ëmmer individuell Coursen. Een Enseignant schafft mat engem Schüler an déi Coursen, déi daueren 100 Minutten. Stonn ass keng Unitéit fir Nohëllef ze maachen. Dat heescht, mir bidden 100 Minutten un. An deem Moment rechtfäerdegt sech och de Präis. Duerno hu mär nach mat zwee Ugestallte geschwat an hunn si gefrot, wéi si op d'Iddi komm sinn, hei de Schüler Nohëllef ze ginn. Ma eigentlech well ech schonn säit längerem mir iwwerleeën Proff als Beruff auszeüben, méi spéit. An well ech jo op der Uni sinn, hunn ech mer geduet, bësse Suen niewebäi giff gutt doe fir meng Kees. An jo, du sinn ech hei op d'Idee komm, well meng Mamm mer hei driwwer geschwat huet a well mäi Brudder hei selwer Nohëllef hat. Majo, ech wollt onbedéngt Schüler hëllefen an dat ass eng gutt Manéier u sech, also eenzel Schüler ze hëllefen an kann een intensiv mat hinnen schaffen. Wéi organiséiert Dir Iech fir hei ze schaffen? Also ganz einfach, ech organiséiere mech guer net. Et ass deemno wéi vill Zäit ech hunn vun der Uni, do soen ech hei Bescheed wéi meng Auerzäite sinn, wou ech Zäit hunn an dann organiséieren si dat fir mech. Dat heescht ech muss am Fong, dat ass am Fong dat Praktescht hei, ech muss guer näischt maachen, ech muss just heihinner kommen an Nohëllef ginn. Majo, et ginn Coursen déi ee muss virbereeden. Mat héich Klassen, wann een elo Texter muss virbereeden, also fir Grammaire, also déi meescht Proffe wësse schonn, wat Schüler musse kënnen, well mer selwer, also a mengem Fall, heiansdo brauch ech Saachen oder muss ech Saache virbereeden, heiansdo net. Wéi ass d'Atmosphär tëschent Iech an de Schüler? Also déi ass wierklech gutt, zemools ënnert de Proffen, dat ass wierklech top. Also mär ameséieren eis vill, mär mär ginn och oft Fussball spillen zesummen, also mär hunn dat schonn e puer mol gemaach elo an der Lescht och. An jo, mat de Schüler ass och top, also ech hat nach ni Problemer mat engem Schüler. Maja, vue dass mer mat eenzel Schüler schaffen, do ass eng Bezéiung déi da sech entwéckelt an voilà. Fir ze wëssen, wat d'Schüler vun der Stäip halen, hu mär nach e puer vun hinnen hir Meenung dozou gefrot. Hei gëtt méi no mer gekuckt wéi an der Schoul, well an der Schoul wäre mer zu 5 an enger Grupp an well d'Auerzäiten an der Schoul net bei mäi Schoulplang passen. Ech kommen hei an d'Nohëllef, well ech kann hei meng Tester besser léieren an ech kréien hei gutt gehollef vun de Leit, wann ech net eens ginn. Fir méi Informatioune gitt op d'Internetsäit d-stäip.lu.